1924 hefur Blæjarkrossur haft eitt vitsjara tilbúð til þeir sem hafa trúblökar af rússrekk og rússæðunum. Við gleðast að fleiri túsin, bæði einstaklingar og familjur, hafa finnst eitt nýtt lúf tjöknum vitsjurina á Blæjarkrossauðunum. Omstöðunar 17 árinni hafa þá alls ekki verið nöktandi og gleðast við að bjóða bæði brúkarum og starffaldi múnandi betri omstöður hér á nýtja vitsjurhauðunum á Nesi. Vi kommer ha månader bättre omstöver och karmar ute i Anese. Hölen är ljus och gå och naturen är bort vid hörna. Och i årfragröntgen i senaste årene har vi sett en ökning mellan ung som har stått troblökar. Och i 2004 var det hese 4% och i 2012 var det hese 16% i hese bälten. För dessa unga som ofta är inne i längre vittjer vill jag omkvarga omstövnare med sig era godkvärdar. Livet vill jag vittja nu i sommar och efter sommarfröjderna vill huset till Genusla. Huset är 800 färmetrar till stöddar och nöktar törven nekvar fram i tygna. Nýggja viðgerðarheimið kostar góðar 12 miljónir krónur og við sérstaklega takksum fyrir alla gávur sem við hafa fengið. Törfur er framvegis fyrir stúli og við hafa hóta fólk að stúli sig týdningamiklu verkskattan. Við takka hjartaliga fyrir einhverja gávur.